Coucou les filles, bienvenue dans l'émission Femmes Créoles. Aujourd'hui, j'ai invité Grazi, une femme créole que nous allons tout de suite découvrir. Salut, donc je m'appelle Grazi, je viens de Sainte-Anne, un petit bled dans l'Est où je m'y sens très bien puisque j'y suis née. Mes passions dans la vie, c'est l'art, l'art sous toutes ses formes, la peinture, la musique, la poésie, la photo, les arts culinaires. Et mes trois plus grands chefs-d'œuvre, ce sont mes enfants, Camille, Raphaël, Ethan. Sinon, dans la cuisine réunionnaise, j'adore manger les saucisses frites, boucané frites, accompagnées d'un bon ti rougay pomme, un bon ti rougay pèsh piman. Voilà. Je remercie l'émission Femmes Créoles, Carole, de m'avoir invitée ici. Donc, vous, mesdames, ti fanm kréol, vien, parske sur le plateau, nou lé super bien accueillis. Donc, je profite pour faire un petit coucou à ma famille, mes enfants, mon mari, et puis tous mes amis. Au revoir, bye bye. Vous aussi, si vous voulez participer dans l'émission, vous pouvez toujours nous contacter sur la page Facebook Femmes Créoles et je vous attends à très, très vite, les filles.